stað. Við erum bara að prófa þetta og setja á. Við vorum með svona reimar í fokanum. Já. Thank you.
Þetta er vonda. Næsta sem við byrjum. Já, heyrðu það. Næsta sem við byrjum. Það kemur rauðan frúgan kallar með. 98. Þetta var vel. Já. 1, 2 og start. Fjórar.